fight back. Selam selam dostlar, sizler miyim? Bugün miyim? Karisar. Bugün dostlar, kurtaranlarımızda selam görüşünü basayım. Hello neighbor ya. Alize de oynadı, Armani oynadı, tagim var. Neşe türlü youtuberlar oynadı. Yenide bizde sonu biri oyun, sol biri oyunda basayım de atamız. Bu telefonga da çıktı ya. Köpse bile Мейді, кеулер біледі. Ашым, бастайғын да ойынды. Кеттік ал. Кішкені ұшықлап көрдім, я. Бірақ, андай ойнап, күшті ойнап, несімен. Енді көріп, соны естейім өзім. Басқа ютуберлерден көрдім, енді істеуге тұрсам. Телефонда. Деген жағыз көзім. Түшінде болады. Mana. Bizde bola ne bastavatır. Ya. Of. Bola jürüp keladır. Qancha jürüp keladır. Bastak. В общем, бастаймыз, кеттік. Жүрек, топқа жүреміз. Кішкен дауысын естек. Дауыс жарық, жүрек дауыс аз. Я графикасын ашар, я... Бірақ, өзімшті, графикасын ашар. Бірақ, сонда да өт көреміз, кеттік. Дауыс ойнағыз. Да, я. О, корпать. Паша, мы не хотим теперь сцену вончаться, да? Да, что-то. Время, давайте банчо горем. Банчо вот тут нести горем. Болды. Тұрайық, енді бізге не керек? Мен көргем, ашым, қайықта бұл біздің үй, я. Окей, дейді. Дейік, екіне аламыз. Басып тұру керек, өкінші көрай. Ошым білем, мен анау не істейді, мұнау не істейді, кішкен жұқылап көрдім, сөйте білдім. Әйтсе, бұлай білмейдім. Қырым бәрек, күшен көшін жылатпай, естетпе. Бұл көрді? Ой, ой, терезен чал, кіре береткен болды. Аншы бұл. Күшен ең қанша асалдарды. Өзіңіздің жерімізге ел. Қолып тірлік жоқ, ол жұрта жоқ. Әне, театр бозарып болып. Бомба болып келді тұрған. Кеттік. Қаттан барамыз. Есте үрек. Айна жоқ жәрмей жүрек. Жәрмей айна. Шығын үшіу жетті деген ойдам. Көрейін, банчо өтіп көреміз. Неде деген не бар?
көшеден кийин көрүшө баштадык. Как одо биз аны көшүнүн мыйын ачтык, эми аны көшөдө өзүбүздүн мыйынды ачтык. Блин, бир коробка кетип калды. Блин, кувама мына кайда секирип атсың? Ой, қорқпайды, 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 айнадым. Саламу алейкум болды, ұшым. Ай, мен ауызға шығы жерейм болсын. Сізден шығаламызда көрек. Терезін, шау, күрегі айттым бір. Мұсыр, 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 ұйықтала тұрып жынды ма арт айдалада артта нем бар ёма тупой. Атырақсы мен бірді. Өтті бұл. Ұйықтау жатқан жетінің қолай несе көрсі ма? Өмінді қанш бұл. Өмінді давада сұттыптың шақылын секілден жоқ. Маған бір нәрсе мен бұл сияқты. Қолын асталады мен айтып, вообще. Анысы ба? Қойғанды қойық, деп атам жазмайын көріп кепіраламызды. Ой, жақ болмайды мұз қарап қазіп ген көреміз, бағанша көрем енді бірден істеп біпейміз, бәрі бірден болмайды ғой. Ой, ел қой сүті уақыттырса ойықта ақыр жүріп қоласын сүттің үстінде. Ай, бірі аны ақыр қалай шығам елмайы күршасына. Күршасына шығамай атаманын естеу керек. Ағын ақырын жұғы керек сүттіңі. Бұңғырықтамай, бұңғырықтамай. Аға, біздің ері қайда, қарып қайда. Крик, а то бомайт. Соборный день, все это нормально ухудшаемо. Но он говорит, а что не нормально, кен. На их огромное количество, на их нормально. Кетк. Брак нормально, надо он говорил, на нормально. Да, не все держи шпион. Что это вообще? Поехали, позагуршай. Бір ақымақ көрші екен ше бір. Кішкене бір шығарда салға болады ол. Не болды? Бір әдет не істің? Бал ол, бал ол. Айдауаға секіріп атқан еді енді. Йоу, мұны басын қатыршы. Мен бір жынды ма, бір әне болсын. Ол бітті. Біз қазір ұсталамыз. Точно айтайын. Ұсталамыз. Не помидор лақтыруатсы? Алма ма, немене? Брат, болады ғой, я? Болады ғой, я? Бір шыға салам, бұл спортсмен өзінші еші. Ауыр ғой, еші. Шүк. Қайтесің ол? Тук. Ана бір. Не аптыр ана? Бірақ ана, өзіне аптыр. Сұраймын, ой! Тыныш, тыныш. Жақсы көші, жақсы көші. Үзі көрмейді.
видеоны жаман ден саулык жолдо керек мына булада кутурдоо турса турса ё-моё осындай көршім несін пайдаланып кетейін десем болмайды ғой мынаны қарашы не міне мынау енді не болды ой әне көріп қой ох құдай енді үйде ай біздің көрші ай біздің көрші ай қызғаншақ емес қызғаншақ күтші әже кетан жол болады болады қараса болады ғой не сонша не шығармай не секрет па сонша баланы құтқарамыз да кетеміз ғой полиция шақырмай мынау да жөнде өзі бар конечно не керек қой вот тут один нерв стоит а говоришь шамы вот тут текст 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 бірдеңе шығамай не болды сонша айтшы номері лақтырады еще тупой қаяқта қаяқта бұл да бір кіргізе салу деген әңгіме жоқ қой бұда блин не істей алмаймыз шыға алмай жатырмыз еще түнге сын кетші керек еді маған да сен құтқарсын телевизор көреміз мультик көреміз тыста мультик көреміз мультик көрейік отыр мультик көреміз тамақ ішіп қайтайық кішкене тамақ ішіп қайтайық байланысты қой тамақ ішіп қайтайықшы тәтті болды тамағыңыз шай қайда шай жоқ қой шай міне алуайық шай қайнады шай в общем құрып кеттік достар в общем осымен біздің неміз бітті анау көрші кеш кеш ал кеш дым ұстай алмайды ғой дым ұстай алмайды мынаны қара ұстай алмайды ананы қара ал давай давай коля не коля давай давай ал давай сүтті лақтыр да ал помидор лақтырсын помидор не лақтырасың лақтыршы кесе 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 жете алмайды анаңашы жете алмайды еще кесе кесе келсе енді тез чего кете ал кел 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 кесе так кесе бұл кесе мынаңашы үстінен шығарып қалбай еще қоя береді в общем осындай неміз болды ё-моё о не ұқпады ойбай не болды қарқып
Gitti. Hoşum. Biz kolaya girdik. Neyse. Dua batır. Yine onu ne istiyemeyiz. Bizde ayak. Ne istiyo batır. Git krik. Al. Krik çatam. Çatam ne var ekin? Әтір құжға әреңіп қой. Вот тұп қойын. Ашым, дым грамат қайтайын. Бай әші дым грамат ғанан үйіне көрші қылған түргізбеді. Ашым, біздің осы видеомыз аяқталады, осымен қолып, Ұмайтын жерден қолып жүрім. Әйтеуір әрең, өші шығамам әрең дейтін. Әрең шықтым дейін дейтін. Шыға алмадым өші. Бұстар келесі бөлімде шығамыз. Жалғыстыр десеңіз жалғыстырамыз. Жалғыстырма десеңіз жалғыстырмаймыз. Өшім, сіздермен болған кәрістер. Қош сау болыңыздар, давайте!